Dèni dvjvm vjv́nglv́m gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Màtí 12 tut 14 cì kèní 20 cì vdòng taq kèní íe. Wedø ínìgø Parisirì búngá mì nø ang svng kadø wa shvmv́ng lúnlv́m gvcvt vjø̀ nò nø vràshìá mì. Welòng svng Yesuí dǿm bǿà kvt weyv́ng kèní ang yǿlshìá mì. Vsvng luksukí gø ang mèpv̀ng cà nò nø càrì shvngbe svng angí dvbā nòe. Welòng svng Yesuí dǿm bǿà kvt weyv́ng kèní ang yǿlshìá mì. Vsvng luksukí gø ang mèpv̀ng cà nò nø càrì shvngbe svng angí dvbā nòe. Ang shv̀ngkà mvdvshv̄nglv́m dvpvt angmaq svng gvpnvp dvka mòe. Yalòng nø kàdvtutshú pè Esaya taqkèní shø̀n yv̀ngà kà dvhum lúnlv́m dvpvt íe. Èyv̀ngnøng yapè nø ngàí rvcv̄ng bǿngà we ngà dvzømshú pè, ngà nøt zø̀mshø̀ng pè, ngà shóngshø̀ng pè íe. Ang svng nø ngà pvlacè zá ngàò nø angí wv́ngzà dvcìrì kaq døngmv̀n tvrà dvtá lú ngòe. Ang nø vsvng nvng gø màshvt, vhaq gø màhaqshì, mvrìng tvràrì taq gø ang kà mvtashì lòng. Vdu búng we dv̀ng taq ang mvjur dv́ngte nø vyipshaq gùngcì svng nø angí mvgìò. Cv́m nø mvyǿ dø we svmì pvnaq hǿng svng gø angí mvmaqò. Vsvng dvcìrì shvngbe nø ang bø̀ng svng vlǿmshì longe wae. Gvray mòngkà taqshìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsø lòng laq tuq daq.